Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya. Kesempatan kali ini saya akan berbagi trik. Kebetulan kemarin itu pompa kolam saya mati mendadak. Jadi ini saya gunakan pompa cadangan ya, kecil debit airnya. Jadi saya menggunakan Sakai Pro Submersible Pump ACT 5000. Kenapa kok saya pilih Sakai Pro 5000? Itu karena saya lihat di reviewnya wattnya kecil, cuma 20 watt, padahal output keluarannya 5000 liter per jam. Akhirnya saya memilih pakai Sakai Pro itu, tapi belum ada 1 tahun sih saya pakai kok sudah mati. Jadi ini akan coba membongkar pompa saya ini, semoga masih bisa diselamatkan. Jadi bisa, ini kita lihat untuk membongkarnya ya. Ini kita buka penutup kitasnya. Model kipas Sakai Pro seperti ini, pakai 5000 seperti ini. Jadi penganjingnya seperti ini, penganjing beton. Kalau yang pompa biasa kan biasanya kecil. Sebelumnya pas waktu beli itu sempat bingung gimana nanti kalau macet cara membuka. Nah, ini bagian sabannya seperti ini. Nah, lihat kok ini ada gerak ya. Nah, jadi alatnya untuk membuka hanya obeng saja. Ini kita cingkil aja di sela-selanya, ini kita cingkil orang aja. Nah, jadi kalau rekan-rekan punya pompa dan tiba-tiba mati, jangan langsung dibuang, kita cek dalamnya. Biasanya ini sangat kotor. Coba akan kita cuci dulu. Ini kotorannya sangat, jadi kita cuci. Ini sudah bersih, sekarang kita keringkan. Selanjutnya kita pulihkan. Ini lihat, pompanya juga sangat kotor, kita cuci juga. Oke, sekarang ini udah bersih. Selanjutnya kita pasang kembali impelernya. Penguncinya, oke, pengunci tutupnya kita pasang kembali. Karena kita pasang sambungannya ya. Jadi outputnya itu 3/4. Oke, selanjutnya akan kita coba, semoga berhasil. Karena saya baru pertama kali